Hnub no los txog cov vaj zaub no ces cov ci saib zaub txhwb. No yog zaub txhwb Hmoob na. Zaub txhwb Hmoob, cov zaub txho tod ntxim qab tiag tiag. Cov no yog cov tus thaub kaum thiab tau xwb, yuav kom los de rau na cov zaub txhwb Hmoob na. Tsis yog zaub txhwb nyuj, zaub txhwb qaib. Ua qab tiag tiag li. Nej saib lawm, mos tiag tiag li. Muaj ntsis tawg paj no thiaj qab os. De pais rau nkawd ntsw kiag, ntsw kiag noj xwb na. Zaub txhwb na, qab tiag tiag na, neb noj ntau. Yog tsis muaj tus noj ces kuv noj li ko xwb. Tsis, kuv yeej txhij ntev, tsis paub ne. Koj paub tias qhov qab tshaj plaws yog qhov no thiab. Qhov no thiab na. Taum muag na. Ntxim qab tiag tiag. Cov no coj mus noj nyoos kiag xwb mas qab tiag tiag. Teb chaws no ces tsis tas mus nyuam zaub li yom. Yog niam tais lub company na lub no. No yog Paj Yeeb thiab yawm Nyiaj nkawd tus niam tais na. Lawv niam tais lub me nyuam vaj zaub nyob ntawm qab tsib taug no xwb os. Tej zaub xab lav no ces nkawd qab. Twb tau noj lawm. Tsis noj. Tsis noj xab lav. Noj txhwb. Tag kis mus noj xab lav. Ntxim qab tiag tiag. Zaub txho, zaub paj txho, zaub paj txho na. Ntxim qab tiag tiag. Kuv xav muab dam no phooj no phooj no phooj no xwb os. Cov no puas yog zaub txho a na? Zaub txho kawg los? Zaub txho zaub los zaub txho zaub ceg ntev no na. Ntxim qab tiag tiag li na. Ntxim qab tshaj plaws li. Tab tom yuav tawg, tab tom tsis yog txiv no ces tab tom yuav tawg. Thaum ub tsheej vaj tsheej vaj tsheej vaj xwb peb nyob teb chaws no. Tsob no ces cog tau tsob ua tshuaj na. Tsob no mas yog cog ua tshuaj xwb os, paj dos zoo nkauj tas li thiab na. Twb los luag txij kuv duav ntawd. Zoo nkauj tiag tiag li na. Mus tsi. Cov no mas yog nyob nram qab tsib taug xwb, peb tseem mus de cov puag pem teb. Pem teb mas ntshe tseem ntau tshaj no. Mos tiag tiag li os lawm. Coj mus ntsw kiag kua txob noj xwb na. Ntxim qab tiag tiag li. Ces lub vaj, cov no tab tom pab poog yuav. Txiv Vam Mab nug Hmoob hais cas los? Es cov tsaug ces no txiv Duaj los? Cov ua ce ua ce li nej pom na, txiv Duaj. Txog yuav pub teb pub chaw kho siab heev. Ib pliag mas txog kiag tom kuv lub zos thiab mas kawg quaj li ntag. Yeej kawg quaj. Siab kawg quaj na, yeej kawg quaj. No yog cov zaub pas tag kuv de nej na, zaub txhwb thiab ntsis taum mog na, peb de hauv lub vaj no xwb os. Ntxim qab tiag tiag li na lawm. Hnub no coj tus me thaub los saib qub zej qub zog, los noj tshoob hauv Noom Hej na, no yog hauv Noom Hej na. Kho siab heev lawm. Tej no yog cov, nim no, no yog cov paj zaub xab lav na, zaub xab lav nws loj loj ces tawg paj li no. Yus tej qub teb qub chaw lawm. Kho siab tshaj plaws li. No yog es nyob rau hauv Noom Hej na, nyob rau hauv Noom Hej. Nyob rau ntawm no yog es nim no, pem no yog paj txiv duaj na, tab sis lub hnub tuaj rau pem tuaj lawm. Lub hnub tuaj rau pem tuaj lawm ces kuv thaij ntshe nej tsis pom. Roob hav nyob rau hauv nroog Noom Hej no mas kho siab tshaj plaws lawm. Cas yus rov qab txog yus qub teb qub chaw, kaj kaj siab rau tej huab cua rau tej tha mab xaj no tshaj plaws. Zaub paj txho na lawm, kuv mas xav dam phij nphooj phij nphooj phij nphooj coj mus kib noj tshaw ib co kiav roj tshaj plaws li. Tab sis mas tag kis no niam tais lawv ua qab qab rau peb noj lawm, peb tsis tau de cov no mus kib noj na. Tom mog, zaub xab lav tha mas xaj xwb, tha mas xaj nkaus xwb na, zaub txhwb lawm. Kaj siab tiag tiag li na. Kaj siab tiag tiag li os, zaub txhwb na. Tsob yeeb puas tab los zoo, tas zoo ntawm qhov rooj no na yom. Tsob no yog tsob yeeb na, yeeb khoom thev li. Tab tom ua lub txim no yuav tawg paj. Qhov no yog niam tais nkawd ib lub cooj qaib na. Mas yog paj yeeb thiab yom, yog nkawd niam tais nkawd lub ib cooj qaib cooj os na. Cov txwv, qheb cas os. Pluag mov no yog pluag mov es niam tais lawv npaj tau peb noj ntxim qab tshaj plaws li. Ua luaj koj tsis sim tuaj hauj lwm na los? Yam yus ntshai ces yus tsis ua. Yam no yog yam koj nyiam tshaj plaws sav puas yog? Sib, txhob de tag niam tsis pom. Ua ib pawg tshais rau peb noj na. Pluas no yog pluas txhawb noj txhawb zog sawv ntxov no noj. Koj tseem sawv los ua qab qab rau peb noj ne. No yog me kib thaij rau peb noj. Koj niam lawv laus laus ces lawv lam ua yog nej kom xav noj. Qab tshaj plaws. Los ib hnub ces sawv tsis tau li ces tag kis no los txog ces niam twb ua nqaij ncho log rau peb noj na. Es ua tsaug rau meb plub mov na. Peb tab tom noj tshais na, noj tshais tag ces peb yuav mus saib kuv dab laug nyob pem tom hav tshauv na, kuv lub pob zog yug nyob tod na.